Ағбандағы «Чылтыс» галереяда чон хайиина 39 хоосчының тоғызы сығарыл парды. Сан пирістіг кӧзідігде саблығ, теен парған устардаң хости, ідӧк чиит хоосчылар паза ибіркінің сілиин чайирға кӧңні тартылчатхан кізілер араласханнар. Полғанының на позының оңдайы, чолы паза кӧрізі. Харах оды даа изере турғызылған алты хоос та пірсі пірсіне тӧӧй нимес. Анда уғаа тирең паза алғым сағыс салыл парған. Ол тоғыстарның авторы Григорий Краснов 4 декабрьде 77 чазын толдыр салған. Хакасиядағы хоосчылар пірігізінде ол хаҷаннаң араласча. Анаң пасха пу пірігісте 28 кізі саналча. Тӱрчедең оларға тӧрт кізі хозыл парар. Андағ чарадығ алылған пу наа даа ирткен чыылығ тузында. Амды Москвадаң киречі пічік килерге кирек. Саблығ хоосчы, скульптор Вячеслав Кученов пу кӧзідігге хумартхы тастың эскизін сығар салды. Ол Барс Каганға пістің чарадылған эскиз ит салғам, тоғыс сағынчам мындағ памятник ит саларға пістің пастағы Каганға, я, аның ӱчӱн мин тоғынғам аның, пу тоғыстың иткем 2 чыл чарым, аймах пасханда полған минің мындағ улуғ нимес тоғыстар, че олардың аразынаң мынзын мин талдап алып ах килдім. Хакасиядағы хоосчыларның тоғыстары чон алнына чылда ікі хатап, часхыда паза кӱскӱде сығарылчалар. Халғанҷы кӧзідігде 90 аймах тоғыс. Оларның аразында хакас устарының хоостары иледе. Пірсінде Таштып аймаандағы тайғаның сіліг кӧріміне ӧкерсінерге чарир. Аны пас салған Михаил Саражаков. Пасха даа хоосчылар чирібістің аймах тустағы хайхастығ пулуңнарында кізее кӱс тартынып алар оңдай пирчелер. Ағыл килген пу выставка ӱс тее тоғызыбыс. Айма халды салған пір, мына, тедеңер кӧрінче, Тувинский перевалында. Мин анда хаҷан Серебряковтаң чӧргебіс, этюд ит салғабыс. И вот пу этюдтаң мынымдағ кічіҷек картинаны пас салғам. Хакасиядағы хоосчылар республикада ідӧк хазна синінде постың тоғыстарын сыбыра кӧзітчелер. 3 чыл аразына 60 кӧзідігде араласханнар. Ол тоғыс искусствоның амғы тилізін, аның алызығларын сизінерге полысча. Пу кӧзідіг 2 неделя, 17 декабрьға читіре иртер.